3 tips para liberarte del bruxismo a través de la danza útera. Segundo tip, apoyamos las manos ligeramente aquí en las mandíbulas. ¿Lo tenemos? Eso es. Y ahora vas a inhalar por la nariz y al exhalar por la boca sacudes tu zona pélvica. Eso es. Paro. Inhalo. Suelta, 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 suelta. Este lo puedes repetir tantas veces como sientas. Estamos trabajando directamente la parte de arriba con la de abajo, como puedes ver. ¿Sí? Este gesto, muy sencillo, es uno de los elementos claves para tu bruxismo. Si quieres mejorar la salud de tu útero y curarte del bruxismo, comenta Brux y te digo cómo.